Saludi e bene agataus cun su Gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ite noas teneus oi in dì, giòbia bintitres de austu dusumilla e dexiotu. Incidenti in mari, piciochedda torrat paralizada, est torrada paraplegica sa piciochedda casteddaia chi su trinta de argiolas in fatu at tentu un'incidenti in s'interis chi fiat in villeggiatura cun is parentis me in Carloforte. Fiat acabussendi in acua de su gommone de su babbu A in antis de sa plàgia de Giunco, sa pipia de doixi annus no iat cumprèndiu s'artària de su fundali pensendiddu prus funguru. S'atumbu furiosu dd'at cajonau dannus fatali e illuegus dd'iant betia a che su spidali Brotzu de Casteddu. Ariseu, is mèigus dd'ant bòfia movi in unu centru prus specializau, tochendi antis in Terranoa, Olbia e, in deretura, gràtzias a s'elisoccorso, est lòmpia che su spidali Niguarda de Milano, aundi dd'ant arricia in su tretu de s'unidadi spinale. Innia at a arrici curas prus finas. Non intamas su traballu de is mèigus, finas a oi sa piciochedda no at pòtziu movi ni cambas ni bratzus ancora. Sanidadi Igresienti a arrogus, prangint finas is murus, ma non funt làgrimas. Una cida a oi sa chèscia de su sìndigu de Igrèsias Usai a che s'assessorau de sa Sanidadi de sa Regioni Sardigna chi at permìtiu de furriai is sortis de is laboratòrius de is ispidalis de Igrèsias e de is traballadoris intre mèigus e personalis sanitàrius. chi funt torraus a is fainas insoru, ma a dolu mannu, laboratòrius e assètiu de s'orgànicu non funt is ùnicus barrancus de propassai po sa sanidadi igresienti, chi de diora meda sufrit a su prus e prus de mancàntzias forsis peus. E aici, su tempus stramu chi istrobat s'istadi sarda dusumilla e dexiotu aparat finas su degradu de is fàbricus chi prangint acontzamentus mai fatus. Ariseu, Is mèigus e su personali de su de tres pianu de su CTO ant dèpiu sterri lentzolus e aporri sìcias po arregolli s'àcua chi proit dae sa bòvida. E custa est s'iscena chi depint biri is chi imperant is servìtzius de day hospital e is ricoveraus chi oramai funt belle acostumaus a is sciopaduras de is murus. S'apretu de sa seguresa est su perìgulu de stresiai, difatis, po mori de is traballus de mantenidura chi stentant a si cumpriri, iant a podi lompi misuras prus deretas a amparu de is traballadoris, est a nai sa serradura in su totus de is fàbricus. Istadi maca sighit su traballu de averadura e agiuru de s'amparu civili. Su tempus malus non tenit idea de si ndi stesiai de sa Sardigna, ariseu puru is trevessuras spainadas peri totu s'ìsula ant scarrigau àcua a stracia. Is carabinieris de Igrèsias si funt afainaus me in is traballus de averadura e agiuru po mori de is dannus cajonaus prus che totu a in giru de Biddarramosa, aundi s'arriu Linus s'est unfrau finas a timi malacuntèssias. Su sìndigu de sa bidda at cumandau sa trocidura de una famìlla dae sa domu innui bivit, oru oru a s'arriu. Dapoi in Casteddu, àcua e lampus funt calaus furiosus a pitzus de Crabonaxa. In s'interis, oru a Tàtari, s'undada de àcua At fortzau su trenu Bonorva-Torralba a aturai firmu e su centralinu de is pompieris at dèpiu torrai sceda po signalatzionis axeddas po istradas e aposentus aundaus. Oi puru sa Protetzioni Civili de sa Sardigna at bessiu su bolletinu nou po s'allerta ordinària a colori grogu po s'arriscu idrogeològicu dae mesudiri finas a is noi oras de merì de oi, giòbia bintitres de austu. Una medàllia po su grandu portamentu. Si fiant ghetaus a amparai e agiurai una fèmina chi su pobiddu boliat morri a corpus de arruncili. Funt Daniele Protopapa, sutoficiali de Guardia Costiera, e Giuseppe Pau, biventi de innia. Is duas giòvunus balentosus chi su dixaseti de su mesi de argiolas in fatu Me in pratza Umberto in Sant'Antiogu ant acurtu a agiurai sa pobidda malassortada dae sa fùria de su mariu Antioco Tardini, oi. In dì incurpau de mortoxu. Immoi su sìndigu antiochesu, po pesai a esèmpiu de valori civili mannu sa faina de is duas piciocus, at scritu a su Ministèriu de is Internus po chi ddis intreghit sa ricompensa al valore civile. Narat su sìndigu ca s'acuntèssia est grai mera e non si podit scaresci, funt tragèdias chi no acabant cun is dimissionis de su spidali. In sa comunidadi antioghesa ddoi funt personis chi non furriant sa mirada a s'atra parti e tenint su coru de pigai parti finas arrischendisidda. Sa medàllia est un'autu chi balit pagu ma tenit unu valori morali disfiniu. Su Comunu de Carbònia spainat su bandu, martis cuatru de cabudanni a is noi oras de mengianu a che s'aposentu de is atòbius de sa Turre Civili in Pratza Roma, ddoi at essi un'arrexonu po s'assuntzioni a tempus indefiniu de unu istrutori diretivu amministrativu contàbili categoria D1 chi at a operai in logu de su progetu SIA. Atras informatzionis me in su situ de su Comunu de Carbònia. Is eventus de custa diris, oi a primu noti, duas eventus chi pertocant s'Argiola a in giru, in Sant'Antiogu s'annoat sa Noti Bianca cun sa ressigna Noti in Corso, dae is nois de merì finas a tardu, in Portopinu sa manifestatzioni Notte d'Estate chi aparat mùsica e ispetàculu peri is arrugas de sa bidda. E custu sàbudu binticincu de austu est a programma in Tratalias is Maistus Beer, anche sa bidda bècia. Is artisanus produsidoris de birra de su Sulcis s'atobiant po amostrai e fai tastai brundas, rùbias e iscurias. Acumpàngiant s'eventu grupus musicalis cumenti Tasinanska e DJ set a sighiri. Si torraus gràtzia po ai ascurtau Noas, su gazetinu chi bos informat cun sa lìngua cosa nostra. Si torraus a intendi illuegus in canali coranta. Adiosu.